Azul. Nnan-ak yiwen wass, yiwen yizem iruḥ ad d-yesḍal. Yewwi abrid n wasif, qqaren-as asif Imerkuben. Imerkuben, din i ttemlilen akkit imerkuben, d iserdyan, d yiɣyal, d wayen nniḍen akkit. Imi yewweḍ ɣer dinna, yufa effectivement yeččur wasif-nni d iɣyal. Dɣa iruḥ ad iqerreb, ad d-yeṭṭef au moins yiwen. Walan-t-id kan yiɣyal-nni, rewlen merra. Tarewla, rewlen, ruḥ qḍeɛ-iten. Ḥala yiwen. Yiwen ixdem lkuraǧ iman. Aql-i da. Mačči d izem, nekk d aɣyul. Ad nwali tura d acu i tzemreḍ akka ad txedmeḍ. Nnan-ak, akken iruḥ ad yaweḍ ɣur-s kan, dɣa aɣyul-nni iqerreb-d akka, irwel-d yizem-nni ciṭuḥ. Dɣa aɣyul-nni yenna-as: "Twalaḍ akka srewleɣ?" Yenna: "Lɛar d aẓɣal." Yuẓ-d ciṭuḥ. Dɣa izem-nni yuẓ-d. Umbeɛd yuzzel-d ciṭuḥ uɣyul-nni. Izem-nni yerwel d tazzla. Akkenni, yettabaɛ-it, win yettabaɛ-it-id, izem-nni ireggel ar deffir, win yettabaɛ-it-id, aɣyul-nni yettabaɛ-it-id. Kan akken, kan akken, rnu, iṣubb ar taseksart, yuli d asawen. Aɣyul-nni ixdem lkuraǧ, yenna-as: "Ziɣ-nni, d acu n yizem akkenni, Allah, Allah." Kan akkenni, ruḥ kan, ruḥ, armi d-yewweḍ, armi d-yufa iman-is uɣyul-nni gar yiwen ugraw n yizmawen. Mačči d yiwen. Dɣa izem-nni idewwer ɣur-sen, yenna-as: "Nniɣ-awen, nniɣ-awen, a wen-id-awiɣ aɣyul, ma d dagi ad teččem." Twalam tura? Yewwi-yasen aɣyul, sur place ad t-ččen. Wagi teẓram d lmeɛna, anda yiwen, axir kan ad yissin anda yezmer, anda ur yezmir ara, axir ur yeggar iman-is, neɣ ad ixdem lkuraǧ iman-is, ad as-yini, zemreɣ ad xedmeɣ kter n wayeḍ, izem d izem, aɣyul d aɣyul. Wagi kan i bɣiɣ, d taqsiṭ i d-ufiɣ internet, ɛla kulli ḥal, teɛǧeb-iyi. Fehmeɣ lmeɛna-s, ma tfehmem-tt ula d kunwi, ma tfehmem-tt akken tt-fehmeɣ, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ad nruḥ taneɛzit tafsut. Tanemmirt-nwen, ar tufat.